Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tuáñra murubbi ókkol acá gorí bála asó bóli. Nizor Rohingya koumoré e soledde fitinar dour ibár maze kissú hotá hoitám mone hoódde mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, zará hókor fúañti asó, zará hókor jomatoré fosón goró, sobur goró, añí onorálla ere mukátib. Ehón zomana óiye de ibá fitinar zomana. Hás gorí añára Rohingya koumolla, oinno koumor hotá añí no hoóir. Dekí de yián hoóidde. Tojurba zeddur óiye, zeddur buzí dekír, yián loiyóre kissú hotá onoráre añí úciyari hísabe hoitám mone hoódde, ki zano ni? Uggúa manúic dhaktori gorók, mastori gorók, injiniyari gorók, malimi gorók, fonná foriyóre dhaktori mastori fas goijjé de yá ekkán. Buijjó ni? Ibá foriyóre fas goijjé de, goríyóre no. Zettór maze moidanor maze lami ham goríbo, dhaktori goríbo, mastori goríbo, iskulot zai dhaktori goríbo. Ibáttu ham goríbo de yá kissú ettú elóm foijjé de baade yó, kissú tojurba ókkol ó. Buijjó ni? Te manúic fakka ó de. Buijjó ni? Te ehóno añárar Háfez Ataullah sáb, Allah ibáre hefazot gorók, ibá moidanor maze accíl de yá. Kissú manúic ibáre afna buli buziyóre dasi baiye, ibár muúntu accíl de hín ere hás gorí. Ibár zimmadari banai dil. Akér hín zate munafek beiman neeli giyói de, hóraf onecca, faf onecca hín. Háfez Ataullah sábor dhenor banon accíl de manúic. Tóile hálotor uore manúic hín ibáttu bodoli féla foijjé. Dekkí onora dura mari, tura mari bout dila goijjé. Te hín tonzimottú neeliyóre manúic hín ki goré, híno dehór. Aijja foijjonto hókor jomatoré tobah borbad zeddur foijjonto goijjé, manúic hínor zoriya beci bák. Manúic hínor zoriya beci bák. Inde onora beci bála gorí zano aró. Buijjó né? Te ehón Háfez Ataullah sáb de asé, zettór maze dórat foijjé, ibá zettór maze ziyólor maze hajot bon asé. Tóile moidanor hálot de asé, noiya goríyóre ziín de asé, ehón zimmadar gorí aiccé, taráttu e soledde hálotor uore kissú kaida kanunor de asé, taráttu bodola forer. Zendilla yar age Allar nobiye bodolil. Hádisor zoriya sobut asé, Allar nobiye nize bas bodolil, zendilla sobut ókkol asé, bála alemottu onora mocora gorí só. Te ehón zettór maze Háfez Ataullah sáb nai, tóile ekkán hotá asé de, masalan, uggúa maincé tuáñre ekbare dei no fare dóro. Muúntu gile kamse kam ibáre córma. Muúntu gile córma. Te endilla Háfez Ataullah sáb accíl de yá, muúntu accíl ibá. Ibáre córmaiye, ítara kissú ham gorí no fare, munafek beiman ókkole. Ehón zettór maze híba nai, híbar namor uore de asé, ítara ki gorá dóijje? Bar ókkolor zimmadar ók, bútoror zimmadar ók, hín ki gorá dóijje? ARSAr nam besi besi, nam besi besi de asé, YouTube channel kúli, zimmadar ókkol unity ókkol bani bani, tiañ tuli dile ore 10 tiañ tulile ore 5 tiañ de, ar 5 tiañ tará zebor bútore. Hín hátá Háfez Ataullah sáb accíl de, yá yó hín goittó. Lekin hátá Háfez Ataullah sáb hínore dunore kontrol gorí no fare. Lekin manúic asé de ítara hín dekké. Cék Burhán sáb, komandar Khaled sáb, ítara dekké. Ítara dekké. Háfez Ataullah sáb zettór maze nai, tóile ítara zettór maze zimmadari maze aiccé, ítara to zane de, deké de, sine de, hín de munafek beiman ókkol. Hín de ARSAr yar age beci beci háiye. Te ehón ibá añára goittó no diyum. Añárattú kissú kanun bodola foribó. Yián to hoódde kanun bodola foribó. Buijjó né? Kissú zimmadar bodola foribó, kissú noiya gorí añárattú ham gorí foribó. Kanun ó de Háfez Ataullah sáb goijjé de ibá táibo. Lekin ére añára dekí de, hé, añára dekí de kissú manúic asé zimmadar, ítarar bútore amanot nai. Tóile ítara zani fariyóre manúic hínore de asé baikat gorí félaiye. Aró baikat goríbar asé. Buijjó né? Te ítara kiyólla jomaat ibáre ziín hosra manúic ókkol asé, beiman munafek ókkol asé, ARSAr nam besi besi hár, hínore hámaká ítarattu bodola forer. Kiyólla, hínor zoriya aijja ARSAr uore zedún musibot ókkol ainné, dekór. Allah baade, Allah ye sailé ítara ARSAr tonzimore tobah gorí fare de. Beiman munafek ókkole zoto dilla kucíc goríbo gorók goi, honodin tobah gorí no faribo, no faribo, no faribo. Hotá buijjó né? Allah ye buli tobah óibo de. Hotá buijjó né? Yián bekkúne mani loiyo. Ítara bout dilla kucíc gorí saiyé no fare, aró yían aró strong beci, alhamdulillah, dekór. Tóile ítarattu mumkin ki gorí za foribó de moidanor maze ítarattu yián goríbolla buli, tóile ítarattu ziín zimmadar ókkol asé ítarar beci. Ítarare ki gorí za foribó, ín bekkún tará uggúa noiya gorí ore, gorí zar kiyólla, hár ekzone zana de hotá. Decór maze uggúa raza bodolile, noiya gorí urile, ó furan maze goijjíl de yá ki goijjíl de, ettú kissú tojurba gorí, yar age hoibo nai. Tojurba gorí, tojurba loiyóre, ítarattu háre ki gorá foribó, ítarattu gorí féla foribó. Raza zettór maze bodoli giyé, noiya aiccé de, ítarattu hámaká gorá foribó. Kiyólla íba dekí, hás zoriya de asé, decór nuksan óiye, hás zoriya faida óiye, hás zoriya de asé, kaida kanunor uore nuksan óiye, hás zoriya faida óiye, hín íba dekí de tolla. Sodor zettór maze bodoli giyé, noiya aiccé de, íbaye tojurba hísabe, ítarattu hín bodoli bodola foribó hámaká. Hín Allar nobiye bodolile, Allar nobi diya zamanar maze bodolile, hín sobut ókkol asé, buijjó né? Te ehón endilla zettór maze añárar moidanor maze asé de Cék Burhán tará, Ustad Khaled tará, zettór maze endilla kissú munafek ókkolore de asé bodoli félaiye. Manúic hín fol kutta de loi giyói. Fol kutta zendilla asé, fol kutta, ar bade maze fol kutta de loi giyói. Ítara gá goibo, ítara bono, ítara jon, endilla loi giyói mamala hín. Gurú maze hoddúr niya. Háre ki goríbo, tará fol de loi giyói. Tará baikat gorí félaiye. Ar fitina goródde hín ítara. Ziíne ARSAr tonzimor loi asé, tiañ no diyo, ei sei ziín goré. Hín no de ítara goródde, manúic hín goródde. Hín baikat gorí félaiye. Baikat gorá foijjé de. Yar age to buzái dilam mamala, buzón né? Baikat gorá foijjé de. Háfez Ataullah sáb accíl de yá, íba yá ekzone de asé, edún kontrol gorí no fare. Muúntu accíl de, abone sáb, abone sáb, hínore bodoli félaiye. Hínor zoriya ARSAr uore nuksan hoddúr aiccé, híno dekór onora. Te ehón Háfez Ataullah sáb nai hísabe, noiya aiccé de ítara dekí, bekkún dekér. Manúic ziín zimmadar banai diye, hínor bútore hók honnúa, nahók honnúa, amanotdar honnúa, héyanot honnúa, héyanotdar honnúa. Tará hín bekkún zani faijjé. Tóile ziín héyana goré de, ítara hámaká bodoli féla forer. Hé hísabe bodoli félaiye de. Tóile manúic hín giyé ki giyé goi? Fol kutta dilla, zeén uggúa fol kutta ari. Buzón né? Ziín age 10 tiañ tuliyóre 5 tiañ tará zebot buijjé, ar 5 tiañ ore diyé. Diyé buli hoi, ronti faiyé buli hoi, abas ane. Lekin hále diyé hodún, tuille hodún, diyé hodún, ítara duriya no gore kiyólla. Thaimor uore de asé, tará edur gorí no fare. Tarár muúntu dor dor beiman ókkol accíl, abone tará duriya. Hínore safai goitte bar gorí no fare de. Héto din Ataullah sáb dóra fori giyói. Hotá buzón né? Hín gorí no fare de. Ataullah sáb gorí félaito de. Ami goitto de, ítara goré de. Íba goitto hámaká. Hín gorí no fare de íba. Hotá buzón né? Tóile íba zettór maze nai, yá Háfez, yá Cék Burhán sáb taráttu ham gorá forer. Te hín ítaralla ki boni giyé hobar né? Ítaralla ki zulum boni giyé goi. Beimani gorí aní faribo de, koumore dúka baz di, 5 tiya, 10 tiya tulí 5 tiya sar debbori, ar 5 tiya ore diyore engori soli no faribo dua. Buzón ni? Yai tará ki gora dóijje, Abu Anis tará dóilla, ei munafiki beimani cúru goijje. Buzón ni? Tonzimor loi munafiki beimani cúru goijje. Ar dase ere gurupor maze torjoma wagera gore de, endilla dase media ókkol, hóbor hóbor hoó de endilla media ókkol, zin director asé, ín loiyo ítara beimani ókkol cúru, ya, munafiki beimani biyadobi ókkol cúru goijje. Kiyólla asól maze fool ói giyé dua. Kutta fool óile dase íbar hono ata pata no táke. Buzón ni? Lekin fool kutta, ek din zaiyóre hoó de, baijje mari félaibo. Íba tui kiyal nai. Fool kutta fool ói diba. Íbare ar dabai goille gom no óibo, íbare bani mari félaibo de. Okto íbar hansa ba gura gura pakat de íba yián no zane. Hotá buzón ni? Manúic ine yián no dekér ba. Kiyólla moot honikke, hon time táiye honikke no zane ba. Buzón ni? Ín kutta fool ói diba re. Dabai goille ar íba uzu no óibo. Kiyólla yá fool ói giyé manúic ín. Kutta fool ói giyé, fool ói giyé. Beiman munafek hín ore bodolot di. Tonzimi hotá buzón ni? Yián hoi hotá gán. Tojruba gorí, baáttu bútottu tojruba gorí, yián hotá yián hoi. Buzón ni? Háfez Ataullah sáb, bútore goli tomé giyé goi, ehón zará zimmadar asé. Ín, ítarattú hámaká endilla gorá foredde. Háfez Ataullah sáb accíl de, yá, yó, taráttu íba goittó, family borai no fare de. Íba aste aste gorí aite aite, íba goli giyé goi. Íba lera ítara zano kusi maicce, ítarattú ham ín gorí za foredde. Ó de Háfez Ataullah sábor ham, ítara goredde. Hotá buzón ni? Ebar buzi faijjó ni, mor bái? Háfez Ataullah sáb táite yó, ei munafek beimani ínore boycott goittó. Ar noile, ítarar zoriya tonzimor uore nuksan aitó. Kiyólla koum dase bák bák ói zaito. Ín óiye de dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, dhoóñr dhoóñr háin ókkol, dhoóñr dhoóñr dase goddar ókkol koumor, buzón né? ARSA nam beci beci, ARSA nam beci beci fek faille de. ARSA ranir fuain, e hín, ehón kutta dóilla ói giyé. Kutta fool óibo no, hotá buzón né? Ínor hotá maze no aiccó. Ínor hotá juab no diyó. Hotá buzón né? Hók uore accílam, hók uore así yó, mumin incállah hók uore táikkum. Yián maze Allah modot goribo de. Yián uore yó añára ekkin bicar raikkum, buzón né? Mor bái, dukabazi, dagabazi, fitnabazi sokkor maze añára no foijjó. Hók uore accílam, así, ehóno así, mumin táikkum. Yián uore istekam táiba, incállah, Allah subhanahu wa taala modot goribo. Rohingyar hók, Rohingyar Allah dilaibo mumin. Ar hás gori Háfez Ataullah sábore yó, Háfez Ataullah sábore yó, buzón né? Yián gorá fore, yián gorí gorer, incállah, ankorib íbar zagat, íbar kursir maze íba foóñsibo de ham eddur foijjonto soler. Añí eddur hoile buzón, rag gorí hoi no farir. Háfez Ataullah sáb ankorib íbar zagar maze íba foóñsibo. Incállah, biiznillah, dua goró, ham hín gorí gorer. Ere zine añára sura yum, mura yum, tiañ do, tiañ do, hoó de, ín tiañ háibolla gorer de. Hín ozire hono ham no gorer. Buzón né? Añí yar age hoi, ehóno hoi di. Ei zin munafek íne tiañ hái no fare, fool ói giyé de. Hotá buzón né? Ítarare boycott gorí di. Buzón né? Ítarare, Háfez, ítara, ya tara, Cek Burhan tara, ín, ítarare boycott gorí di. Ín fool ói giyé, fool ói giyé. Ín Allah namati, ín hotá no aiccó. Lekin Háfez Ataullah sáb ankorib, incállah, biiznillah, íbar zagat íba foóñsibo goi. Íbar kursir tót íba foóñsibo goi. Incállah, biiznillah. Bekkúne Allar hañse dua goró, mor bái. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.